Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste sei sai membru plenu ba Konsellu Konsultivu Emprezariál ASEAN iha fulan Outubru, iha momentu ne'ebé Estadu Timor-Leste formaliza adezaun ba membru plenu ASEAN. Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, hateten, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste sei sai membru plenu ba Konsellu Konsultivu Emprezariál ASEAN iha fulan Outubru tinan ne'e, no sei formaliza hamutuk ho Estadu Timor-Leste nia adezaun sai membru plenu ASEAN ba dala 11. Líder CCI-TL hato'o informasaun ne'e hafoin partisipa interface líder sira husi ASEAN ho reprezentante Konsellu Konsultivu Emprezariál ASEAN, ne'ebé partisipa mós husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu Ambiente, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, no mós Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, iha ámbitu Simeira ASEAN ba dala 46, ne'ebé mak realiza iha Kuala Lumpur, Malázia. Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, CCI-TL, hola parte mós iha ASEAN BAC, ASEAN Business Advisory Council, hanesan observadór tinan tolu ona. Uluk komesa Labuan Bajo, depois mai ba iha Laos, depois mai Malázia. Ita ekipa, iha vise-prezidente ida durante ne'e akompaña hela reuniaun tékniku sira-ne'e. I horisehik, to'o mai horibainrua, horisehik, to'o mai 24, i dia 25 dadeer-saan ne'e, ami halo reuniaun ida ASEAN BAC nian, ho prezidente Kámara Komérsiu Indústria ASEAN nian tomak. Ne'ebé depois de reuniaun de traballu, sira mós propoin ba membru sira kona-ba Kámara Komérsiu nia entrada hanesan full member. I depois, assim que hato'o, la iha objesaun, membru hotu konkorda Kámara Komérsiu sai ona full member. Ne'ebé, hein, depois de governu ita-nia mós, Estadu ita-nian tama, depois mak ita formaliza hotu iha fulan Outubru. Ne'ebé, em prinsípiu, ha'u hanoin, ita tama ona, Estadu tama, i Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste mós hola parte ona ASEAN BAC ou ASEAN Business Advisory Council, ne'ebé sira aprova ona iha dia 25 ne'e. Ne'ebé, ohin ne'e, interface, líder sira ho prezidente Kámara Komérsiu ASEAN nian, para rona hanoin, liuliu chairman ne'ebé maka lidera hela ASEAN BAC, agora mak Malázia, fó hanoin ruma kona-ba saida mak halo tiha ona, planu saida mak halo, fó ba líder sira países ASEAN nian. I hanesan ita-boot sira akompaña, chairman hato'o, i depois líder sira husi ASEAN nian mós fó rekomendasoens ruma ba emprezáriu sira ne'ebé hamutuk iha ASEAN BAC. Iha sesaun interface líder sira husi ASEAN no reprezentante Konsellu Konsultivu Emprezariál ASEAN ne'e mós ko'alia kona-ba asuntu sira hanesan dijitalizasaun, intelijénsia artifisiál no mós asuntu sira seluk tan. Ita agora daudaun ne'e ema ko'alia de dijitalizasaun, ko'alia food security, asuntu ida mós mak ko'alia kona-ba AI, ne'ebé agora saida, ko'alia mós kona-ba digital marketing, digital trading, ha'u hanoin sasán sira, kestaun sira mak ita agora mundu tama iha era ida-ne'e, ida-ne'e mak hotu-hotu foti. Ita hanoin katak ne'e país sira ASEAN, hanesan Singapura, Malázia, Indonézia, sira avansu ida kona-ba oin, país sira seluk. Ita mós buka aprende sira, haree kekurangan sira iha, frakeza ne'ebé ita buka atu prenxe uitoan-uitoan. Maibé bele dehan katak prontu ita la aat liu, la di'ak liu, la aat liu, maibé ita mós, pelumenus, ita bele la'o hamutuk ho sira daudaun, ita prenxe rekizitu sira uitoan-uitoan. Maibé husi enkontru sira ne'ebé iha, ohin dadeer-saan mós enkontru boot ida entre ASEAN, ASEAN BAC, ASEAN, GCC ho Xina, ne'ebé diskute mós ba parseria sira futuru. Ne'e reuniaun entre emprezáriu sira, sira bolu dehan ASEAN, GCC, China CEO Round Table. Ne'ebé ohin ita mós partisipa, reuniaun kuaze oras 3, rona sira hotu ko'alia, empreza boboot sira iha ASEAN, iha GCC, iha Xina, sira ko'alia sira esperiénsia, preokupasoens ne'ebé iha atu enfrenta situasaun ekonómika ne'ebé oin. Depois de reuniaun, ita haree kondisoens sira mak sira seluk iha, ita mós presiza prepara, ne'e? Sira simu ona ita, porque sira haree katak ita mós iha kondisoens balu. Sira bá Timor, husi parte Estadu nian sira bá haree, husi parte Kámara Komérsiu mós sira kontaktu, haree, i ha'u hanoin katak sira hatene ita situasaun, hatene ita kondisoens, i ita fila, ita sei prepara, ne'e? Ita prepara, prepara ida-ne'e la'ós tanba saida, prepara tanba prontu ita iha merkadu ida ona, merkadu boot ida, ne'ebé ita hola parte, ita haree mós negósiu. Tan ne'e mak ha'u hanesan prezidente Kámara Komérsiu, ha'u hanoin katak dezafiu ida tan, Dezafiu ida, mas tenke haree katak dezafiu ne'e mós iha oportunidade, ne'e? Ita presiza fila, prepara, orienta maluk emprezáriu sira, atu haree ona setór produtivu sira, hanesan baibain Kámara Komérsiu halo tiha ona, i buat sira mak agora atu diskute, mungkin ohin mós Filipina, tinan oin nia maka lidera fali ASEAN baak, sira mós haree katak tinan oin tau atensaun liu ba agrikultura, i liuliu sira ko'alia kona-ba SMEs, small medium enterprise ou pequenas médias empresas sira ne'ebé mak sai, ha'u dehan be kona, i sira mós reforsa katak ne'e sai fundamentál ba ekonomia país ida-ne'e. Ne'ebé hanesan ita haree, ita fila ho informasaun balu, fila ho rekomendasoens balu, ita atu prepara para depois, la'ós tanba ita full member, prepara mós ita partisipa iha ASEAN baak ne'e, iha ekonomia, iha business ne'ebé ke di'ak liu. Aleinde ne'e, iha ámbitu Simeira ASEAN ba dala 46 ne'e, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, hamutuk ho Vise-Prezidente Kámara Komérsiu Indústria ba asuntu promosaun no kooperasaun, Vise-Prezidente ba asuntu ASEAN no Organizasaun Mundiál Komérsiu mós partisipa reuniaun sira hanesan ASEAN GCC Xina, ne'ebé mak partisipa husi emprezáriu sira no mós atividade sira seluk tan. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.